Hi everyone, welcome back to my channel. Sebelum itu, untuk outfit saya hari ini saya padankan dengan jaket polo dan juga saya pakai dengan turtleneck from Uniqlo. Also saya pakai juga ini topi, saya panggil topi memancing lah. So saya pakai topi mancing also dengan accessory from Lovisa dan saya padankan dengan seluar warna begini. Warna coklat from Uniqlo. Oke, untuk video kali ini saya akan lebih kenalkan diri saya kepada kamu semua, which is mungkin ada yang baru follow saya, ada yang baru kenal saya, mungkin ada yang bertanya-tanya dia ini siapa, kenapa dia nih begini, gitu. Oke, so I will explain who I am dan siapa Kuya, how they start everything semualah. Nama saya Kuya, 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 okay? My full name is Kuya Azlan Azkil. So, but you can call me Kuya lah. Semua orang panggil saya Kuya, and majority pun orang kenal saya dengan nama Kuya. If kamu panggil nama saya Azlan, mungkin hanya certain orang saja. Umur saya 21 tahun, sudah limpas juga pun sudah genap juga 21 tahun pada bulan 4 hari itu start PKP tanggal 25. Dan mungkin banyak orang pikir saya ini umur 25. Muka mateng seli. Dan umur saya 21, masih muda lagi, masih fresh lagi. Saya asal daripada Lahad Datu, Sabah. Ya, orang Lahad Datu ini juga kita di Bandar Perang. Saya membesar dekat Lahad Datu, saya sekolah dekat Lahad Datu, saya sekolah dekat SMK Agassi. So, saya asal Lahad Datu and asal orang Sabah lah. Memang pun orang Sabah kan. Sekarang saya berada di KL, saya bekerja. Saya memang dari dulu pun memang selalu datang ke KL untuk bekerja. Saya tinggal dekat sini with my kakak lah. So which is my parents masih ada dekat Sabah. And saya bekerja dekat sini, kerja biasa-biasa saja. Jangan aku mau tahu apa. Yang penting biasa lah, yang penting harap, yang penting halal. Mesti banyak tertanya, dia ni siapa? Kenapa dia ni macam banyak membebel? Dia ni orang dia macam mana? Oke, aku memang dari dulu aktif buat video, which is masa aku zaman poli lagi. Kan before this aku pernah cakap aku masuk poli banyak sudah orang kenal. Bukan banyak kenal, tapi adalah sudah kenal siapa Kuya. I mean Kuya bila nampak si Kuya. Oke, I start buat video, saya buat parodi dulu. Dan saya buat parodi gila-gila. Which is saya buat macam parodi gila-gila lah, yang macam orang pikir lucu, tapi bagi aku sekarang bila aku tengok video itu aku cringe. Aku macam geli. So aku start with video macam itulah. So since that I got banyak followers, which is yang IG saya sekarang ini pun adalah IG saya yang kedua. Before this saya punya IG yang lama saya deaktif sebab itulah sebab dia. Bila aku ada buat video macam tu, dan mungkin ada juga fans geli-geli aku dengar. Mungkin ada juga yang suka, apalagi kita sebut fans nanti kena kecapkan macam buat tripartis pula, enggak lah. Maksudnya adalah orang suka, ada yang orang support, tapi ada juga certain orang yang tidak suka, which is dia macam aku tak tahu lah, mungkin kacau datuk nenek moyang dia kan. So macam dia macam kecam tidak buat video tu lagi sebab aku tidak terima banyak kecaman. After that dalam 1 tahun kali-kali aku stop sebab aku tak boleh dapat terima banyak kecaman. Terlampau banyak kecaman, cakap dia ni begini, dia ni kau ni katanya meraih perhatian, kata kau ni mencari perhatian, kau ni gila famous semua. Actually aku buat tu hanya untuk diri aku, untuk aku punya followers juga, untuk kesenangan hidup aku. Menurut aku suka lah benda ni sebab aku suka jenis, aku sosial punya orang, which is suka buat video, suka bercakap, suka gila-gila. So siapa yang kenal aku tuh mungkin tahulah macam mana si Kuya ni kan. After 1 year aku berhenti untuk buat parodi, aku buat lagi satu video, which is video kata-kata semangat, which is aku buat video kata-kata semangat tuh untuk diri aku sendiri. I spread the positivity. Sebab time tu aku memang down sebab banyak kecaman, dan paling sedih aku terima kecaman pun yang masa video aku parodi itu adalah pada orang-orang sekeliling aku. I mean aku tahu orang tu tapi dia mungkin berselindung di sebalik, which is dia mungkin bertopeng tapi actually aku tahu dia siapa. Dan until now juga dia masih bertopeng, tapi kita layatkan sejaklah topengnya, dia punya talam kan. As long as kau bahagia sudah. Tapi
orang ni ada aja nak sukanya. Dan aku dapat kecaman juga daripada video-video tu. Orang cakap cringe lah, gelik lah semua tu. Actually aku buat video tu untuk diri aku juga sendiri. Sebab bila aku bercakap positif, automatic apa yang aku cakap tu adalah kena pada diri aku sendiri. Macam tu. Sebab diri kita ni, apa yang kita cakap akan berpantul juga pada diri kita sendiri. Jadi bagi aku time tu, aku buat kata-kata semangat semua. Aku buat video kata-kata semangat, aku video spread this positivity untuk diri aku sendiri. So tapi ada je orang tak suka. So then after that aku stop lah buat video tu. And aku mau tu kurang sudah bersosial, kurang sudah main IG semua. So aku baru pindah ke Twitter. Before this aku memang ada Twitter tapi tidak terlalu aktif. And bila aku dekat Twitter, aku lebih aktif di sana sebab aku lebih selesa, which is kau boleh luahkan perasaan kau semua apa di sana kan. Sebab si Kuya ni jenisnya dia banyak perasaan terpendam. Tiba. So aku dekat sana lah, aku lebih mau aktif dekat Twitter sana. Itu diri aku yang aku boleh kasih tahu siapa aku, macam mana aku boleh start, macam mana, kenapa actually banyak juga kenal aku dekat Twitter, ya, banyak kenal juga aku dekat IG. Mungkin followers lama aku yang dari dulu tahun-tahun sebelum ni mungkin kenal aku lah siapa dan mana aku start. Tanpa dorang semua, tanpa apa semua aku tidak mencapai tahap sinilah. Tak lanjut terlampau banyak followersku. 7k tu for me is a big followers lah. 7k itu bagi aku banyak. Macam alhamdulillah lah, actually ada juga support aku semua buat kan. Before this pun aku memang ada breakdown. So aku hampir lagi padam IG aku yang untuk yang ni. IG aku yang terbaru ni lah, yang sekarang ni aku hampir padam sebab I have problem lah. Tapi I take a rest beberapa bulan untuk clear my mind, untuk semua, untuk kasih dari toxic from myself. So alhamdulillah after that I'm okay. Sebab followers aku pun banyak sudah cari, Kuya kau mana, Kuya kenapa kau hilang. So time tu macam aku tersedar, rupanya ada juga orang yang support aku dari belakang. Aku ni sebenarnya orang negatif, tapi aku cuba paksa, aku cuba positifkan diri aku, which is mungkin kamu nampak aku kuat, tapi actually bila orang judge aku akan terkena terus dalam hati. Tapi aku tidak express aku punya kekesanan hati tu, aku just diam je. Tapi actually dalam hati aku tu aku sudah terguris macam tu. Sebab itulah diri aku. Tapi yang bestnya pula ada pada diri aku ni, yang ada kelebihan pada diri aku ni. Kalau orang talk bad ataupun macam bagi negatif, mungkin aku akan jadi negatif tapi tidak akan lama. Aku akan berkata kepada diri aku, tiada orang boleh tolong diri aku selain diri aku. So aku akan cuba positifkan benda tu. Kalau mungkin dia cakap kau ni jelek lah, so mungkin benda tu akan negatif. First aku akan pikir negatif, dan aku akan ubah ayat tu menjadi positif. Mungkin maksudnya jelek tu ada mungkin benda yang aku pakai tidak ngam, ataupun ada sesuatu yang tidak elok di matanya, dan aku akan coba perbaiki. Itu adalah salah satu cara aku coba positifkan diri aku. Aku akan ubah ayat yang negatif dorang lemparkan, ubah menjadi positif. Sebab aku tahu tiada lebih mengenali diri kita selain diri kita sendiri. Oke, itu sejak yang aku boleh kasih tahu tentang diri aku. Aku tahu banyak. Aku nothing interesting in my life. I'm just a simple person. I'm just nobody. I'm just inilah aku. I will pick some question dekat IG sebab aku ada post dekat IG semalam. Aku suruh tanya apa followers aku, apa yang dia mau tahu tentang aku. I will pick some sebab aku nak mau banyak-banyak, sebab aku nak mau kasih panjang. Sebab before this aku punya video terlampau panjang kan, so susah. Aku mau kali ini aku mau kasih pendek ya video aku supaya orang tak bosan mendengar bebelan itu. Untuk soalan pertama, fashion icon. Oke, fashion icon aku siapa? Myself kot. Myself. Sebab bagi aku suka cara aku sendiri. Aku suka style aku sendiri. Aku suka style aku. Style orang lain. Mungkin ada juga aku ada inspirasikan sedikit, tapi bukan overall. Macam contohnya ada satu macam mana? Fashion icon aku orang yang fashion icon aku siapa? Aku tak tahu. Bagi aku
Kalau aku nampak benda tuh cantik, aku akan coba create diri aku sendiri. Aku coba apa dengan cara aku sendiri lah. Mungkin aku ada juga ambil daripada Insta famous yang lain, tapi bukan Insta famous Malaysia, Insta famous orang putih. Sebab aku suka fashion 90-an, aku suka fashion yang mungkin bagi orang menjolok mata. Bagi aku tidak. Aku nih confident levelnya tak tinggi juga. Pergi kelas pun masa poli, siapa yang kenal aku dot poli itu macam mana lah pergi kelas. Bagi aku fashion icon adalah diri aku sendiri. Love yourself, baby. After that, pernah ada girlfriend bila my god. Okay, aku ada girlfriend masa sekolah menengah. Aku ada girlfriend almost berapa tahun, 1 tahun lebih lah, masih 4 tahun 4, lepas tu kami sambung tahun 5. After that kami break masa tahun 5. Sorry bukan tahun 5, tingkatan 5. Tahun 5 tu masih aku bingung berlari. Tingkatan 5 kami break sebab I don't know, mungkin dia ada jodoh. Tiba padahal tu beraya tu sama-sama lagi di rumahnya. Tiba ya pernah ada girlfriend ya. So aku coba try buka hati aku untuk orang lain, which is girlfriend lah. Aku coba buka untuk hati aku pada 2019. Dia kira macam Insta famous dan tweet famous juga lah, perempuan ni cantik lah juga. But it's very sadly sebab dia kata dia tidak boleh. First dia yang duluan confess sama aku. Dia kata dia crush sama aku, dia kata dia suka aku lah. Dia kata dia yang first confess. Sebab time tu aku memang sudah mau ngurat perempuan ni. Ya Allah, buang masa aku sejak. So dia yang confess, dan aku accept lah, aku coba try. Tapi bila aku sudah sayang, dia pulang coba macam lain. Dia kata, tak boleh kah katanya kau pakai simple macam lelaki lain. Katanya aku suka lelaki simple. Dia suka katanya pakai lelaki yang bila jalan pakai bercollar je, pakai jeans je, pakai jersey bola je. Then I told her lah, kata maybe it's not me because I'm not just simple. I'm not that person. Apa English aku berenglish lagi. Aku mau feeling belajar berenglish. I'm not the simple person, which is mungkin memang aku dating memang aku kalau dating pun memang aku simple aja, which is aku pakai kemeja and maybe aku pakai jeans saja. Tapi kalau contohnya with my friends, I will wear like this lah, which is over, bagi orang mungkin over. So dia kata dia malu mau beritahu orang dia ada boyfriend yang macam tu. Sebab dia kata over. Dia malu lah ada boyfriend yang dia kata over. Nanti katanya apa kata kawan-kawannya. So aku pun terfikir lah, mungkin dia ni ada mau boyfriend sebab mau kasih tayang dia dengan dia punya kawan sejak ada boyfriend. So macam time tu pun kami break lah sudah. So after that tak pernah sudah ada girlfriend. Okay. Then next, how you comfort yourself bila tengah anxiety or insecure. Okay, ini aku pernah post dari IG aku kan, bahwa aku bebas daripada mental breakdown. Bukan bebas lah, I mean tidaklah sudah selalu, mungkin sometimes saja aku ada mental breakdown. Tapi for now, alhamdulillah aku tiada sudah mental breakdown. Okay, how I handle the situation kalau aku dalam anxiety. Kadang-kadang kita akan terfikir kita ingin bunuh diri. Mungkin kita terfikir kadang-kadang bagus aku mati. Mungkin kadang-kadang terfikir susahnya hidup nih, bagus aku mati lah. Kenapa aku banyak masalah begini? Kenapa Allah bagi aku masalah begini? Kenapa Tuhan tidak sayang aku kah? Kenapa Tuhan tidak makbulkan doa aku kah? So how I handle the situation? First, aku coba positifkan diri aku. Sebab bagi aku, jam sebelum ni aku cakap lah, orang luar ataupun orang lain adalah option kedua aku untuk mendapatkan positivity. So for the first, aku dapat positivity adalah from myself lah. So which is kalau ada tiba-tiba perasaan macam tu, contohlah aku nampak orang berjaya. Sometimes kita akan jealous tau bila nampak orang berjaya. So macam tiba-tiba, kenapa dia tak boleh? Kenapa aku nak boleh? Macam tu. Macam Tuhan ni tak adil lah macam tu kan. So how I handle situation, I will say to myself, kalau dia boleh, aku pasti boleh. Kenapa dia boleh, kenapa aku tak boleh? Jadi aku akan cuba tukar benda negatif tu, aku akan ubah menjadi positif. Contohlah seperti yang tadi aku cakap lah kan, dia boleh berjaya, kenapa aku tak boleh? So I must lebih berusaha lagi untuk berjaya. Sebab
dia manusia, aku pun manusia. So apa kurangnya? Dia ada mulut, aku pun ada mulut, dia ada otak, aku pun ada otak. So kalau dia boleh, kenapa aku nak boleh? Macam tu, aku akan ubah benda negatif tu akan jadi positif. Sebab bagi aku, kau jumpalah 100 orang pun, kau jumpalah profesor manapun yang cuba positifkan kau, tapi kalau kau yang tidak buka untuk diri kau untuk positif, kau tidak buka minda kau tidak buka hati kau tidak buka otak kau untuk terima benda tu, untuk ubah benda negatif tu menjadi positif, tiada gunanya. So kunci di sini adalah diri kau. Sama dengan move on. Kau jumpa lah orang mana, kau jumpa kawan kau, lebih lah mulut kawan kau tu, suruh move on lah. Tapi kalau kau masih juga ndak ubah kau punya pemikiran, kau ndak ubah kau punya diri, kau tidak lupakan dia, tiada juga gunanya. So kunci di sini adalah diri kita sendiri. Oke? For the next adalah insecure. Mungkin kamu nampak orang ini handsome lah, cantik lah. Kenapa aku nak cantik? Kenapa aku nak handsome? Yes, aku pun pernah juga. Bukan pernah, mungkin aku selalu, sampai until now pun aku pun selalu begitu. Bila aku nampak orang handsome, bila aku nampak orang kaya, aku insecure tu tinggi lah. Tapi tahapnya tu kita tak boleh terlampau tinggi, until kita memburukkan diri kita, until kita pun malu sama diri kita. Bila kita nampak orang begitu, dia handsome, terus kita cuba tengok muka cermin kita. Orang ni, setiap kita ni ada specialnya, ada kelebihan masing-masing. Mungkin dia kelebihan kepada rupa, tapi dia kurang ataupun lack daripada kelebihan yang lain. So kita tengok diri kita, mungkin kita kurang kepada lebih rupa, mungkin kita ada kekurangan dari segi rupa. Tapi cuba kita pikir, mungkin kita ada kelebihan lain yang tiada orang lain punya. Which is mungkin kau pandai masak, mungkin orang yang berupa tu tak pandai masak. So which is di situ kita ada kelebihan. Bagi aku rupa adalah sebagai ekstra sahaja. Apa yang penting dan adalah paling utama adalah kita punya hati dan kita punya keikhlasan kepada seseorang tu. Ada rupa itu adalah ekstra. So kita jangan down, kita jangan insecure kepada orang lain. Aku pun insecure juga, tapi macam ada tahapnya lah. Next question, apa pencapaian terbesar kau? Untuk pencapaian terbesar aku adalah pada tingkatan 5, which is aku dapat naik pentas sebab jadi pelajar cemerlang. Sebab sebelum ni masa tingkatan 4 memang aku target lah tingkatan 4 tu mau naik pentas, tapi tak dapat. So tingkatan 5 tu adalah pencapaian terbesar aku dapat naik pentas, dan aku dapat kasih naik pentas mama aku lah. For the first time aku dapat kasih naik pentas dia untuk terima pelajar cemerlang. Itu pencapaian terbesar aku lah. For the now lagi, pencapaian terbesar aku tunggu graduate lah. Kalau aku graduate naik pentas, itu juga adalah pencapaian terbesar aku yang kedua. Next question. Kenapa mau jadi model? Kenapa mau jadi model? Sebab itu ada cita-cita aku. First aku mau jadi pramugara, tapi aku tak boleh sebab aku ada parut dekat sini. So untuk parut ni nanti aku cerita lah. Nampak kah? Macam mana ni? Aku parut di sini. So untuk parut ni memang akan aku cerita nanti dekat diploma live aku yang version kedua. So kenapa aku menjadi model? Tak tahu. Sebab aku suka fashion. So aku suka fashion, aku suka bergaya. So why not kita jadi model kan? Semua itu yang saya boleh kasih tahu siapa diri saya, who I am. So kalau mungkin kamu ada soalan lagi mau tanya, kamu lebih kenal saya siapa lagi saya, kamu boleh komen ataupun kamu boleh DM saya private lah. Kamu mau tanya, sebab saya tak boleh kasih tahu juga semua benda tentang diri saya dekat sini. Mungkin 10 jam kali tak habiskan. So kali ini memang aku mau kasih pendek video saja. By the way, thank you untuk semua followers saya dekat IG yang sentiasa support saya, dan juga followers saya dekat Twitter yang selalu support saya juga lah. So thank you. Maybe mungkin after this saya akan bertambah lagi orang-orang kuat saya, yaitu dekat subscribe saya. So please don't forget subscribe and like, also share this video untuk support saya, untuk saya lebih semangat buat video untuk kamu. InsyaAllah saya akan bawa lebih spread positivity kepada diri kamu dan kepada diri saya juga. So marilah kita bersama-sama sentiasa berpikiran positif, sentiasa berpikiran terbuka untuk diri kita lebih maju, untuk diri kita lebih senang. Jangan bersedih-sedih, hidup ini singkat, enjoy your life. Bye. Hello guys, so jangan lupa subscribe and follow my IG, Desmond Itzkuya. So jangan lupa like and share. Thank you. Bye. See you in next video.